бәтелер тыңдасаң, аз ойланып ес қалар, шығырлатар денеңді ау, айтылмай жатқан жырлар бар. Домбыра қолдап қозы шет, несіне жыр шау толданар, ер азамат келіне бар, келішінді ау ерде бар. Қалып қаса қарағыз, басынан ұшып қонмайтын, ұш басып екшіңді бар, ер азамат дегенің мың ішіндай бірде бар. Қау мың ішінде бірде бар, қан ойдаса өзісір, кім болса соғансын табыр. Жылқыда жүйрік тұлпар бар, қатсаң өзі жетесің, асылап ай тұлпармен табасың қолын көтесін. Орталыққа келгенде білгенде адам сөйлесін, құмар болдым жасымнан жүрменен толғау өлеңге. Топты көрсем тұрмадым, болмады орап тұрғаным, толғауда солғау сөз айтпай басылмай қойды құмарым. Жаста болсам көздедім өнердім шыңдарына. Бұрынғы ата бабалар үстінен көшкен елменен, тағайда озған белменен, сал жігіттер сенменен. Басында үлгі бұлғақтар, белеші мақпал сырмақтар, жүзден басқан түрметтен, талай жатқан белменен. Бұрғашының басында атаның қонған жайдауы, қайнарлы құлақ қайнауы, шалымға жүнін көмілдіп, қонда қазақ байлауы, балта табан бағланның езіл сөйетін шайлауы. Ау ердің де сары елменен, жердің бір сары елменен, қостың бір сары қобалау, шалқып жатқан көлменен, аққу үшіп үстінен, қолатын жерін зерлеген, арғы нағат шабадай, алынған ащы терменен, ағаларын бар шығар, көптерде бері көрмеген, осы райда сайрап қал, сүйрікті өткер қызыл тілау, жағы шындай, сөйлеген айын.